Dans une époque lointaine, où les hommes et les animaux vivaient sous des formes mêlées, se dressait une grande maison futuriste, éclairée par des néons et protégée par des vitres hautes comme des murailles de lumière. C'est là que vivait un couple singulier, le chat et la belette. Le chat était un être droit et fort, haut sur pattes, au regard perçant, vêtu d'un manteau sombre, aux reflets dorés, il inspirait respect et méfiance à la fois. À ses côtés, la belette, vive et élégante, portait en elle la grâce et la fragilité. Elle aimait la fougue de son compagnon, mais parfois, sa fermeté lui paraissait trop lourde à porter. Un soir, une querelle éclata entre eux. Des mots tranchants furent échangés, et dans son trouble, la belette fit un choix malheureux. Elle appela un invité, le lapin. Le lapin arriva dans le loft, oreilles dressées et sourire rassurant. Sous ses airs naïfs, il avait pourtant un défaut bien connu. Il aimait trop parler, et souvent, à qui voulait bien l'écouter. La belette, cherchant un refuge à ses doutes, se confia à lui. Elle croyait trouver une oreille attentive. Le chat, lui, observa avec patience. Il savait que ce tiers dans leur foyer n'apporterait que discorde. Mais il resta silencieux, confiant dans le temps et les actes pour dévoiler la vérité. Le lendemain, la belette retourna à son entreprise, mais très vite, elle sentit les regards se tourner sur elle. Les employés chuchotaient, riaient discrètement, échangeaient des détails qu'elle n'avait confiés qu'à une seule personne. Alors, son cœur se serra. Elle comprit que le lapin, celui qu'elle avait cru réconfortant, avait trahi sa confiance. La belette baissa la tête, honteuse, et ce fut en cet instant qu'elle comprit la leçon. Dans un couple, les disputes passent, mais la confiance se brise quand on expose son intimité. Le vrai danger ne vient pas de celui qui corrige, mais de celui qui bavarde. Et depuis ce jour, la belette sut que tout ce qui appartient au foyer doit rester dans le foyer. Car à trop chercher un arbitre, on perd plus que la querelle, on perd sa dignité.